I atu kha comment ah biahalnak pakhat te hong kai le i ka philh sual la ma comment ka hong kai pah caah khan philh sual comment ah biahalnak hong kai mi cu mah te hi si. Tutan buainak kong ah hin CNF le tlangcung hriamtlai bu dang hi i biakchawnhnak tete hna nan nei cang maw ti biahalnak te kha a hong kai le mah hi leh awk a ṭha hnga maw zeitindah thil sining si ti kha zaangfah tein van kan chim fiang ta law kan duh ko hnga. Nawlngeihnak an lakmi kha cu February ni khat si ni hnih ni khan tlangcung hriamtlai mi vialte sia CNF kan karlak sia chun he zan he Zoom in i tonnak meeting tonnak kan ngei peng ko. I tu tlangcungmi kan pa le pawl phui dang kan hoi le pawl mu kan hoi le pawl phu bu kua kan mai bu hra ma pawl zong Zoom in zingzan in chawnhbiaknak an ngei. Cun minsen a ṭhu rih lomi Kachin ti bantuk, Sian ti bantuk kan unau pawl hi zong pehtlaihnak kan ngei peng ko. Rian ṭuanṭi ding thil zeitindah ṭha bik lai timi kan i tim peng ko. Hmailei hna kan van tuah ṭhan te lai i atu lio issue kong he biapi deuh in van hal ta ko ning law. I CNF mati a hmaisa deuh kan kalmi kha vai daihnak sertu phu kha an hrawh cang amah duhmi phu an ser nain NCA cu an hrawk lo le asinain na van chimmi ah khan kai kai theih palh hnga maw? Atu nih an sermi daihnak phu he cun chawnh kan i tim lo ti bantuk kha na van chim ruan ka theih le mah kong he pehtlai khan fiang deuh tein na van kan chim kho hnga maw? Atu tiang ah cun chawnh kan i tim lo. Zeicah cun atu i a dik lo tuk in phava lami pawl, ana tingmi pawl, atu zahan te hna kong kha mipi hremmi pawl he khan zeidah kan i ruah lai? Kan zum hna lo cu ta. Zum ding kan tlak lo cu. An i thlen ta lo ahcun. I mah cun kan i tim lo. I atu i buainak kong he pehtlai in atu na chimmi, na halmi CNF nih an kan dirkamh lo timi pawl vialte hi Laitlang ah a si lo. CNF nakin kan miphun a kilkammi kan um lo. I atu nan vun chimmi KNU Karen pawl statement an chuah. Karen statement cu zeitin kan in kai kuat hna ti kan ti lo. Su yim mi di kha kan thinphang kan siaherh ti khi si ko. Kachin KIO statement hmanh an chuah lo. CNF ni khat ni ah anan ting ni hnih ni ah statement kan chuah colh. Kan statement kan rel ko lai. I a puan taktak cu kan in kan kuat hna. Tha tein tuah ṭhan u ti khi si ko. I kanmah nak in strong deuh chuahmi. Mi tampi nih an thei KNDO, KNU si lo KNU a chuak bu fate nih Myawaddy hrawng ah khan ralkap he tlawmpal te an vun i chok i kha bantuk phun ah khan KNU an si lo. Ta tein khua ruat taktak a tuahmi cu dusa dusa tein khua an ruat. Kachin National Organization KNO timi an um. Mah kha kum maw te Enbanla te khan si lo KIO an si lo. I anmah kha bu fate an si. Anmah nih khan Kachin ram ah rak lut hlah lo, um ti hlah lo ti bantuk kha statement chuah. Kha bantuk statement kha kan chuah tung ahcun follow up kan tuah kho hau, an hnu kan zuk kho hau. Kha bantuk kha ca lawng chuah tung i lecture kan tuah kho lo si ahcun kan aw lawng kha thangpi practical kan tuah kho lo pi kha khi chim phung si lo. Ima ca cun atu i Hakha hrawng ah khin a cheukhat nih ralkap he ve he lut u ti bantuk te hna kan an kan hal. Kha bantuk kha atu a hnu deuh ah ka vun in leh te hna lai. Kha zong kha mipi zawn kan ruah caah a si. Si si lunglawmhnak tampi kan nei cun anai hrawng ah thawngpang kan theihmi kha CNF hma Mizo lei hna a an zaam hei ti bantuk an chung le hna caah khan asylum hna an sok hei ti bantuk kha kan theih pah. Mah kong he pehtlai khan zeitindah leh na leh awk a ṭhami um maw zaangfah tein na van kan let kho hnga maw? Ṭha mah kha kan i leh lo i mah kha kan i chim lo cun khi mipi kan buai bikmi le a si a ṭha tuk. I Kawl ralkap nih Min Aung Hlaing te nih mi an vun tlaih thluahmah hna. I step by step an ra thluahmah. I atu cu mi an upa deuh an vun tlaih cang hna tikah Rangoon khuachung hrawngah mi mi pi sawsawh hechet tiah thong thongtla pawl an chuah hna. Thongtla pawl an chuah hna tikah mah thongtla pawl kha hman an duh hna. Thong khan lawng selaw mi ṭha pawl kha tlaih i thong in a chiah, mi ṭhalo pawl kha chuah vawlei cung ah um bal lomi ka khan toi. I zeidah ra lai ti cun kan nih nih kan duh lai lo. I kan duh khati khan a hnu ah zeidah ra lai ti Laitlang ah pakhat khat a vun chuak lai. A donghnak ah Mirang pawl an chim bantuk cun hi a ṭha bik cu kan tuah ko lai. Asinain a chia bikmi piahtana nganpi vun chuak selaw zeitin dah kan i defend lai timi kha ṭha tein ruah cia dih hau. I ma caah cun atu cu lawng cu selaw Laitlang i atu i movement i aa telmi pawl CDM movement aa telmi vialte pakhat khat vun si sual hna selaw zeitin dah kan i runven lai, an security zei dah si lai timi security tik tikah atu i meitha security lawng kha si lo, an zeitin dah an kal lai, an chuah lai, an um lai timi tiang kha an ei lai timi ruah piak cia dih kha si. Mah ca cun CNF nih preparation kan i tuahmi cu CNF vialte meeting Laitlang ke khualu bik Tonzang Tamu in thanglei bik Sami ah Kanpetlet tiang meeting kha tha zan tin te kan thu, chun he zan he kan thu i kan tuahmi cu preparation kan tuah dih, zeidah kan cang timi tha tein information kan lak dih. Mah cu Mizoram ah khan asylum lak hau lo, Mizoram cu kan um tawnnak si ko, asylum timi khi cu phundang pi si mu. I kan rat tikah pakhat khi kan caan sual cu kan nupi le kan fale vialte hi nanmah sinah kan mipi zong an ra kho men, ready nan si hau, nan kan bawmh hau, unau kan si ti khi si. Khat tikah khan tu Mizoram i an chief minister Zoramthanga cu MNF tapung saupi rak ṭuan ve mi, ṭawhlan saupi rak tuah ve mi, dothlennak rak tuah mi hruaitu si tikah a theithiam tuk i zeihmanh phang hlah u, kan bawmh nim bawmh hna lai timi khi si. Kha kha an theipal tikah kan nupi le kan fale pakhat kha si sual selaw umnak caah Camp Victoria te nak hi pakhat kha si sual selaw an umnak ca ding ah kan chimmi hna kha asylum an rak de. Mizoram i news pawl, local news pawl zei thei lo pawl nih an duh duh an tial mi khi si. I kanmah ralkap TNF upa pawl tlik kan i tim lo, zam kan i tim lo kan ram in. Za sinain kan nupi le kan fale cu pakhat kha si sual cu kan kalter hna. Cu lawng cu si loin pakhat kha si sual cu Laitlang ah rasen te hna chuah lo pakhat kha si sual cun CNF nih atu Mizoram i Mizo zirlai pawl timi an chairman pa kha tha tein kan chawnh cang. Pu Than A ti si mu. Lal Nun Thang A ti si. Amah pawl he khan atu i Aizawl zong san ram cia cu. A kha vialte kha CNF kan he tha tein kan va chim hna. Pu Ro Khoma nih tha tein va chim hna, Pu Ngun Tling nih tha tein va chim hna. Cu lawng cu si loin pakhat khat a si sual cu kan ti. Atu Aizawl ah facang tun thong khat ready kan chiah. Chiti kan chiah, pe kan chiah dih. Mah pawl kha zeitin dah distribution kan tuah lai timi prepare kan i tuah dih. I mah vialte kha pakhat khat si sual ahcun timi preparation kan i tuahmi khi kan chim chungmi hna kha local news pawl nih misinterpretation an tuah. Click CNA ralkap kan tli lai lo. CNF rak CNF upa kan tli lai lo. Kan ram ah kan um peng ko lai. Mipi atu i movement nan tuahmi a dong hlan chung nanmah nan pawng te nei te kan um ko timi kha mipi sin zong ah theihter kan duh hna. Pakhat khat caan sual cu thawng rak kan thanh u law a si khawh chung in hi kan in bawmh hna lai, kan in ṭanh hna lai timi kha zeitik hmanh ah mipi kan in kaltak lai. Mah zong kha mipi lei kap in mah hi kan ruah an ruah ngaimi a si i line vialte an phih dih ahcun ramchor ah pehtlai kho la lo i khuang khang kho la lo ti kha phan ngaimi si le tu kha thil sing na van kan chim fian i lunglawmhnak tampi kan nei. Cun van ha ṭhan kan duhmi cu i cakhat lo pi ah Kawl ralkap hna nih khan NCA hnatlaknak kha van hrawk sual hna sehlaw asiloah NCA hnatlaknak hrawh theng lo zong in a lam dangdang in Chin miphun le khi tlangcungmi sinah khan i fahnak maw thil pakhat khat harnak tlunter hna sehlaw CNF lei zong nih siseh tlangcung hriamtlai phu dang zong nih siseh meithal puah ding in i zei bantuk dirhmun tiang dah a si khawh, zei bantuk in dah timhtuahnak nan nei? Ralkap nih hriamtlai phu pawl he an kah an in kah hmasa hna hnu lawng ah ma meithal puah ding maw si la, a herh a si ahcun puah hmasa ding zong ah timhlamhnak nan ngei maw, biakhiahnak nan ngei maw timi kha te kha zaangfah tein van hal ṭhan ta ka duh ko. Atu ning si ahcun khakha cu sensitive issue bantuk si. Khakha cu chim ding ah khan aa lak lo ngaimi phun a si. Asinain nan kan theihpiak thiam ding cu ralkap kan ngei, CNA ralkap kan ngei. I dothlennak tuahmi kan si. NCA khi kan i kap rih lai lo kan ti caah atu tiang kan i kap lomi si. Ralkap timi cu suimilam 24 ni khat chung ready an si peng ko. I mah ready si pengmi ralkap kha khi. khi tlangcungmi vialte nih kan ngei hna. Hi kan ralkap zong khi ralkap an si bantukin suimilam 24 ready an si peng ko timi kha theihter kan in duh hna. I cheukhat nih CNF tham CNF CNA tham cu hriamtlai phu dang he hna cun tahchun an tlak lo an fa tuk san an tlai lo tuk minung an tlawm tuk hei ti bantuk pawl hi an chim tawn i mah kong he pehtlai in CNF CNA le Kawlram chung i tlangcung hriamtlai phu dang he kan hmet ngan ning le kan santlaih ning kha ai dang tuk maw ai cungtang tuk maw hriamnam lei ah fimthiamnak lei ah chawva lei ah zeitluk dirhmun dah kan si timi kha zaangfah tein na van kan chim fiang kho hnga maw? Mah hi a biapi bikmi si fiang deuh in ka vun langhter lai. A vun sau deuh sual zongah a biapi tukmi si caah rak kan theihpiak thiam u law. I ṭhawn le der timi hi dothlennak a tuahmi ah a ṭhawng bikmi zei kan ti hna lai? Wah, Kachin. Kachin zong nih khin an mipi hi defend an tuah thlu kho lo. Karen zong nih an tuah thlu kho lo. Kawl hi an tei an tei lo. Wa zong nih an tei lo. CNF zong nih kan tei lo. Asinain Kawl nih a ciahmi dih kho hna ma ti a tei thlu kho hna ma a tei thlu kho fawn hna lo. I vawlei cungah Asia a ṭha bikmi ralkap sakhan concrete khan ṭat ti an rak ruahmi mah ne palo te hna zong kha a hnu ah an lak kho ko cu. Pa Cho Kachin ram te hna Tulaiza te hna zong an tei ko lai. CNF Victoria zong an tei ko lai. Asinain a dong tiang hi an kan tei thlu ko lai lo. Mah ta cun a ṭhawng tuk a der tuk timi khi ralkap minung thazaang cu cun a tam deuh a tlawm deuh cu kan um lai nain kan duhmi kan tuah kho dih ko. Atu Karen kum 70 a tuah, CNF kum 30 kan tuah. Kanmah nak kum 40 an upa deuh. NCA kan ṭhut tikah kan i khat ko. Cun mipi revolution kan tuah maw, nainganzi kan tuah maw, a biapi bik ah mi cu kan mipi an tem tuar lo ding ah kan duhmi tuah khawh ṭung i kan mipi tem tuar lo bik ding in tuah khi thiam bik si. Leadership ability a biapi bik mi si. Atu CNO kan pa le pawl nih khi ṭha tein an tuah khawh rua tiin ka ruah i mah hi ka uang ṭha. Ma cun phaisa thazaang ah phaisa thazaang ah atu lio i kan dirhmun ahcun tlangcungmi lakah Chin miphun kan kan dirhmun a ṭha bik phaisa lei ah. Vawlei cungah thong 80 ram ṭha that country kan um. America lawng ah thong 60 kan um. Thong 80 chungah 25% rian ṭuan tu kan si. 25% cu zeizat dah si lai? Vacancy. Thong 20. Thong 20 nih Chinland Club kan ti mi kum khat ah dollar zan hi in CNF rian ṭuannak caah Chinland Club ah phaisa kan pekmi contribute kan tuahmi khi donation kan tuahmi khi tuah dih u selaw million zeizat selaw 4 million American dollar chuak lai. Foi tein mi dollar zan hi cu ni khat hlawh ni khat hlawh hman khi si lo. I ma kan tuah dih si ahcun thazaang dang te kan ram kha kan ser khawh lai. Cun atu UCCF kan timi Khrihfabu kip nih an budget in 1% an kan pek i atu a bik in CBC USA charge 115 mah nih tak tein kan ṭanpi. Kha bantuk phun kha vawlei cung i Chin churches vialte nih 1% in CNF metha cawknak si lo, naingan si tuahnak si lo, an family cawmnak, an family siangkainak, CI cawknak caah 1% contribute kan tuah si ahcun a tlawm bik 1 million chuak lai. Mah 1 million in kan fale kan i cawm khawh, ralkap caah 4 million kan hman si ahcun a ṭhawng ngaimi kan i chuak ko lai. I ram chungah kan ṭuan chimmi khi ram ka chim lai lo i mu ram leng in hman in kha kan contribution kan tuahmi le kan ram ca kan ṭuanmi kha zeitin hmanh a dih lai lo, a ṭhangcho lengmang lai, a dih kho lai lo, zeitin hmanh i kham kho lai lo. Mah kha kan position si. I mah ta cun financial in kan chin i ṭha bik. Cun minung timi hi atu ah kan miphun kan mino pawl ready an um rih ko. Mah ramleng i ummi kan mipi nih 1% kan timi UCCF ah Chinland Club kan timi kum khat ah zanhi ah kan pek dih si ahcun phaisa um ahcun ready an si, an ngam tuk kan mipi pawl Kawl Laitlang ah. Atu te hna cu tu bantuk in movement a vun um tik, ram a vun buai tik ah ready an si ti kan sinah contract rak kan tuah men. Mah ca cun a biapi bik mi cu ramleng i Chin miphun vialte atu bantuk in discussion kan i tuah lengmang i kan ram ca zei kan tuan lai timi a soisel lei khi si lo zeidah ka tuah khawh ve, keimah nu keimah pa nih hin timi kha kan miphun cu kan ram ta contribute kan tuah kan thong taktak ko lai. I atu law law se kan dirhmun cu tlangcungmi lakah a men na ngi mi kan si lo rak minung thazaang cu a tlawm deuh zong kan si kho lai kan duhmi kan tuah kho dih. I educational level leadership ability kan ruah cun kan hruaitu pawl cu America le Europe i siangchuak lawng ti tampi an educated taktak an si. Atu nan hmuh ko lai khi kan miphun ah bochan taktak mi an si. Mah ca cun a biapi bik mi cu kan miphun zapi kan ṭanṭi tu le kan lung aa rual tu kha biapi mi si ko. Zeihmanh thachiat ding um lo. Si si si. Si lunglawmhnak tampi kan nei. Cun a van hal chih ta law ko ning law. A ralkap lei ah hin CNF nih hin CNA hriamnam a tlai khomi hi a hrawnghrang tal in cazat hrawng kan si hnga ti bantuk te na van kan chim kho hnga maw? A hrawnghrang in kan chim kho hna lai lo. Zeicahtiah cun ralkap thazaang hi cu kan top secret ah kan chia i a ṭhuang ṭham in kan chim kho hna hnga ding cu atu tluk in sian kan ṭhawng bal lo. Minung tu tluk kan tam bal lo. Atu Chinland Club ah hin a thaw rih lomi tampi kan um nain a thomi tampi nan um i kan hawi le pawl nan thawmi phaisa vialte a laka si lo. Tampi kan i sersiam rak ko. A ti a chung thi cu kan chim lai lo. Khrihfabu kip le pumpak nih a ti kho deuhmi pawl nih cheuhra cheukhat nan thawhlawm Camp Victoria nan rak chiah pumpak in phaisa nan bawmh susi tuahmi le kan hawi le pawl nih ma cun UCC ah a church kip nih church fa tete nih a thong thong nan rak tuah. Ma vialte hi kan family kan cawmnak hna kan an ve tikah khatalei ah thazaang ṭhawng ngai kan i sernak ah khan cang cu thiam. Khatalei kam ka ti cu kan ki ma ka kan family cawmnak kan hman i Chinland Club le a dangdang a chuakmi kha nai ngai tuahnak sersiamnak kan hman i atu tluk kan ṭhawng bal lo. Mah ca cun khi a zei paoh kan tuah kho ve ko, kan duhmi paoh kan tuah kho ve ko. I Kachin zong nih, Karen zong nih Kawl hi a tei taktak lo ralkap thazaang cun. Kanmah zong nih kan tei lo. Asinain kanmah kha lo lak in ṭemṭawn kho lak in an kan tuah kho ve lai lo. Si si kan i lawm taktak. E asia cun atu i Laitlang lei i Kawlram lei i CDM a tuah cuahmah mi kan hawile kan miphun hawi hna kilvennak le zohkhenhnak caah khin CNF nih zei bantuk planning dah nan neih, ceihkhan cangmi nan neihmi um maw? Cun CDM an i tel ruangah cozah rianṭuan cheukhat zong rian in chuahmi zong an um kho. Cun thih lonak a tongmi zong an um kho. Fakpi in khuanten hliamkhuai tongmi zong an um kho. Mah bantuk hna tiang khin CNF nih zeitluk tiang in dah ṭuanvo lak nan i timh, zohkhenh nan i timh timi kong he pehtlai in zaangfah tein na van kan chimfiang kho hnga maw? A dong ni nak ni tiang anmah sinah kan ṭang peng lai. An pawng te kan um peng ko timi kha vun theiter hna kan duh. Zan fatin te tuzan zong tlai deuh ah meeting kan tuah ṭhan lai. CNF kan hawi le kan pu le kan unau pawl nih an pawng tein zeidah cang timi kha an va zoh ko hna. Palewa peng ah Khami, Mindat, Kanpetlet, chaklei in Tamu, cun Kalaymyo, Tonzang in a lai vialte tiang mipi he nei te kan um ko. Mah ca cun Facebook zong ah khan thawng ka than i pakhat khat a caan sual ahcun mah ka i rianṭuantu upa vialte kha chawn hna u law anmah nih instruction an in pek hna lai. Zeitin kan ṭan ṭi lai timi kha mah kha tuan deuh chim kan duh i mah ca cun atu pakhat khat cang sual hna selaw rian tin an phuah sual hna harnak an ton sual cu mah rian a phuahmi an phuahmi pawl hna an ei awk ca an i cawmnak caah CBC USA atu i Khrihfabu kip nih phaisa kan i kholh lio pumpak cio phaisa kan i kholh CNF zong nih kan si khawh tuk in kan cawl i atu i ka chimmi facang tun thong khat Aizawl ah ready kan chiah timi pawl zong cu mah pawl an hman awk ca cu si i pakhat kha a caan sual cu kan mipi hman awk ca si i a cheukhat nih ralkap he khin Hakha khuachung hrawng ah khan va lut hna usih law va lut usih law umti usih law ti bantuk hin an kan ruah. Khakha nanmah zawn kan ruah caah a si. Violence timi le non-violence timi hi atu America nangmah le keimah nih kan thei bik i Violence in a nai te ah Congress building an tuah an tuah cangka in minung thonghra hrawng nih thonghra cu an ting lai lo. Thonghra deng an ting lai tiah cheukhat an ti. Violence in Congress building an tuah tikah a thaizing ah 20,000 thongka ralkap 20,000 thonga in ready bak in meithal kah ding ah an ra colh. Mah kha kam hna selaw a fair ma fair lo ti cun violence an tuahmi kha violence in respond an tuah tikah kha kha a dik a hman. Asinain non violence in a tuahmi Martin Luther King Jr. a rak tuah i kan hmuh komi America tuanbia ah kan pawngte ummi mu. Meithal i kah an rak duh tuk. Asinain non violence a kal chung paohpaoh civil disobedience a tuah chung paohpaoh kha cu a kap kho lo. A kah sual ahcun vawlei cungah khi thi tampi consequences no separate negative impact a um lai ding kha an ruah caah an tuah ngam lo. Kha bantuk non violence an tuah chungah ralkap he va um u selaw ralkap he pakhat khat va si sual selaw mah kha CNA ralkap he piahtana kan si ti civil lei khi meithal an rak hoi khawh. An hoi tikah a donghnak ah atu i thawng cuahmah tluang cuahmah dawh tein a kal cuahmi a kal cuahmah mi kha lamdang ah kan pialter khawh. A man lo kan chiah khawh. Mah caah cun kha vialte kan ruah caah khan nan pawng te kan um ko nain atu hi khi kan si khawhnak lam paoh tu kan in zawh hna i a chung kan rak i tel lomi khi si timi kha. Cun pakhat pahnihnak ah CNF nih hi bantuk phun in chuak sual selaw kan ti nation building caah Chin mino vialte training kan pek hna. I atu mah training a rak kaimi cu Rezua si zong, Matupi si zong, Hakha si zong, Thantlang si zong, Falam si zong ah leading role a lami pawl hi mah kai training a rak kaimi kan nau kan fale lawng te cu an si. Makha kan zapi tein kan theipi dih pi ding a si. Mah ta cun atu i kan Chin mipi vialte, vawleicung ummi vialte, Rengkun ummi zong, Mandalay ummi zong, Laitlang vialte ummi zong, Kalaymyo ummi zong, America pawl nih an national anthem Naingan to Chin an timi cu the land of the free, the home of the brave. Ram hmunhma a zalongmi cu zei in dah thawk ti cun a ral a ṭhami an inn an lo si. Mah ca cun atu bantuk ah kan zapi te kan ral ṭhat i kanmah chung cu dai tein um ko sih, nak cu dai tein ko tiin kan i ti awk si lo. Non violence ah hin kan civil disobedience ah hin kan zapi tein kan u kan nau kan chung vialte i tel dih usih. Ahohmanh a chawng kho hlah usih. Hi kan miphun rian si, Pathian nih ṭuanvo kan pekmi si. Vawlei cung caan kan nun chungah kan miphun ca, Pathian ca, kan ram ca santlai kan rak si ma si lo timi khi kan tuanbia ṭial lai. Mah bantuk kha a sasawn ṭial kho si lo, atu bantuk lawng an ṭial kho si. Mah bantuk miphun ca ṭuan khawhnak caan nan ngei lio, kan ngei lio ah atu bantuk a um sawsawmi hi cu hi mi chawng khu taktak kan si khi santlai lo taktak Bible ca ning kan si ahcun a thei a tlai lomi theipi kung bantuk kan si ko lai. Hi mah te kha chim ka duh. Si a na kan i lawm taktak si. Cun dang deuh van kal usila tu na van chimmi ah khan tahchunhnak ah non-violent timi le CDM cu a vai khat ko tiah ka ruah i mah non-violent tein a kalmi CDM CDM movement te a kal cuahmah mi hi a sining ah cun meithal in kah khawh an si lo ti duhnak deuh ma si Martin Luther King te hna na van chim mi meithal kah khawh an si lo ti duhnak ma si maw buainak nganpi a chuak sual ti an phan caah an i sum deuh ma si maw zeitin dah human right lei in siseh UNO phung le lam lei zong in siseh zei bantuk deuh si timi kha zaangfah tein kan van i fiang deuh lo e. Non violence timi hi phun hnih um i phun khat cu civil disobedience atu an tuahmi khi si. Cun non cooperation ti si non cooperation cu cozah rian ṭuan duh lo hi ti bantuk khi si. Zeiti si zongah atu cu kan hmanmi hi CDM ti an ti civil disobedience i hlan lio an rak thok cangmi si. Atu kan zapi te civil disobedience kan hman i mah chung aa tel ve ko nain tu i a ngaingai te cun political terminology in kan chim si ahcun rian cozah rian te hna i an sawm hna i an duh lomi khi cu non cooperation deuh khi si mu. Zeiti si zongah a khat ko non violence si i non violence a ṭuanmi pawl kha atu i meithal in an kah hna si ahcun atu i UNO biatak tein a dirkamh colh lai. Cun mah bantuk phun kha sanda an piahnak ah atu vawleicung 1988 vawleicung i ralkap ICJ zong an rak phannak vawleicung nih an rak soiselnak cu meithal in mipi an kah caah khan si. Atu mah bantuk sanda piahmi cu a tam bik an kah hna cun Meji Yu Mung ti hrawng Rabaci hi ti hrawng lawng kan ti khawh si. I ma tluk i an tuah ko mi kha tu digital chan 1988 le atu aa dan nak cu 1988 demonstration ahcun atu bantuk in mipi hi democracy kong human right kong an i fiang rih lo. Atu cu digital chan si an vawlei cung ah zeidah cang timi Kawlram ah Laitlang ah khuate ummi tiang nih kan mah tluk in an thei ve ko information hi. Mah ca cun hi hi zeitin kan tuah lai i a hman lo timi cozah an hman lomi an rak thei. 88 kha cu mipi hi democracy lawng kan duh i zeitluk in dah cozah nih human right violation a tuahmi kha kan rak thei kho lo. Number one. Number two ah digital. Mah lio kan rak i bochanmi cu BBC lawng kha si cu. Christopher Garnett ti si BBC reporter pa amin thang ai. I ma pa a report te lawng kan rak bochan. Atu cu thil pakhat kha a caan cang kai vawlei cung vialte an plan dih tikah kha kha vawlei cung nih a zo so so lai lo. Mah kha Kawl ralkap zong nih a tuah ngam lai lo. Duh pawn tuahmi kha. I nihin le thaizing hmanh ah America president le UNO i response kha Rangoon hrawng ah thong mitha mithalo bu an thla hna i mitha bu an tlaih hna ti an vun thei cang ka response kha phunphun in ra. Kha kha mah ta cun non violence hi a tha bik civil disobedience movement CDM movement hi effective taktak mi a tha taktak mi lam si ko. CCC uh, lunglawmhnak tampi kan nei. Uh, atu tiang ah hin uh, minung tampi cu Kawl zong siseh an tlaih cang hna cun kan Laimi zong ah cun tu khan new hong kai mi a khan a hman hman lo cu uh, ka thei thlu lo i Lai lei ummi nih khan fiang deuh an theih la new hong kai ning ah khan cun Thantlang hna khan a sang pakhat au ka tha pa nih khan uh, lam a zawhmi mino hna kha minung zakhat hrawng kha a report hna ti bantuk kha a um. Cun i ralkap lei zong in tlaih ding ah hi an chuah an timhmi caan chuahmi tete hna kha um an tlaihmi zong kha tampi an um cang. Le mah mah tiang dirhmun hi atu hi a va sang ko thongtla an chuah thongtla pawl nih biatak tein harnak a mipi caah thil ṭihnung tampi an van tuah cang mei an duh hiti bantuk te hna dawr an bawh inn an bawh hiti bantuk te hna tampi hong um cang mi tiang dirhmun ah hin UNO lei nih siseh cun INGO lei zong nih siseh atu tiang ah hei bantuk in dah cawlcangh an i tim zeitindah i thlak ve na timh timi kong he pehtlai in chim ding na van kan hrawmh duhmi um ma zaangfah ten. Uh, a hmasa bik ah kan miphun kar le kan miphun kar ah Kawl he ṭan in i report ti bantuk phun kha cu um hraw hlah seh. Kha bantuk ummi kha cu Pathian thluachuah zong an hmu lai lo, anmah zong an i nuam lai lo. Ma cun an hnu ah an hnu zul zong nganpi um lai. Mah cu rak thei dih hna selaw. I report le kanmah le kanmah. Ma cun pakhat khua pakhat ah minung pakhat an tlaih sia cun zo sasaw loin a khuapi in zuan hnawh i zuan hnawh u selaw kanmah chung kong si lo anmah cu um ko hna seh nannih cu dai te um ko i ti loin kan zapi te atu bantuk tlang ti u selaw i an kan tlai ngam lai lo. Ma cun atu i mi thong in an lawnter i mi ṭhalo pawl kha an hman hna i Rengkun hrawng ah atu kan rak hmuhmi cu inn ruah ding ah ngakchia pa te hna kha phaisa an pek cu mu si an chuh hna ti bantuk ma cu zan ah uniform an pek hna i palek uniform in an kalter hna mi ṭhalo pawl kha ti bantuk kha pawl kha vawlei cung nih a zoh sawsawh lo mah a zoh sawsawh lo caah nihin thla ni hleili nihin bak ah UNO lei in Secretary General nih ca a chuah. Ma cun atu i kanmah ca hope a ngan ngaimi cu America President tharmi thar hi human right le democracy federalism te a support mi si a chuah cangka in hi hi na tuah lai lo timi khi sanction kha tampi lak hi hi first step lawng si hi nak khan tam deuh na tuah ahcun second step ka lak rih lai timi khi tampi um mah tluk khan America pawl i an aw kha a sang bal lo i annih cu an tuah taktak lai America political party pahnih um i a dang ah an i khah lonak zong um nain atu Republican Party i an hruaitu pawl tahchunhnak ah Mitch McConnell mu ti bantuk atu i vei vialte khi Aung San Suu Kyi he zong pumpak aa kawmmi an si ma cu federalism democracy kong biatak tein human right kong a support mi an si Kawlram kong an chim an Burma ram kong an chim ahcun an i khat ngai mah ca cu kan caah hin hope tampi um ko timi hi kan zapi te thei uslaw tutan hi cu kan caah thil ṭha ngai si atu bantuk caan hi caan ṭha kan hman thiam lo i ralkap cozah a dong dih tiang a cimit lang kan tuak kho lo khi donghter Mah cu 2008 constitution hi a hram in remh khawh nak tiang chance tha bik a kan pek si. Lai holh in van chiat a van that timi khi khi kan van thiam si ahcun atu kan mah caah kan zapi te caah chance tha bik si ko timi kha kan zapi te ruah usalaw ti khi ka duh. Si kan i lawm a kan biahal mi tete zong si a tlamtling tein lungsau tein na van kan leh piak i a donghnak bik ah atu lio ramchung ramleng i hi ralkap nih nawlngeihnak an lak ruang i a lung a fakmi le si a lailei i retheih a tuarmi mipi caah zeidah biacah duhmi le thazaang pek na duhmi van kan chim ta law kan duh ko hnga zaangfah tein. Pakhatnak ah khi long term plan le short term plan ti usila maw? Short term atu kan tuan cung hnga ding cu kan miphun vialte in ramleng ummi zong nih kan chung le rak i tel u atu ah hin CDF movement ah hin rak i tel dih u tiah kan forh hna ding le ca kan tial ding khi si. Mah cun atu i phaisa kan kholh cuahmah i harnak a tongmi mah ruang hi a tongmi vialte ah hin hi ramleng i rian ṭha a hmu komi phaisa ngei komi cu kan bu in siseh kanmah pumpak in siseh kan khua in siseh bawmhnak pe cio hna usih law timi hi ka duh. Ram chung i ummi kan unau vialte atu bantuk caan ṭha miphun sernak ding caah miphun ria caah rianṭuannak ding caan ṭha hin aho paoh a nu a pa upa ngakchia ka zapi te i tel dih usalaw hmunkhat te ah nang na party kei ka party ti um lo nan ni khua kan ni khua Falam Hakha Tidim Tonzang ti um lo unau dih kan si hmunkhat te kan ṭuan ṭi caan khi si lungrual tein rak ṭuan dih u timi kha ka duh. Cun ramleng i ummi Chin miphun vialte CNF a ṭhawn taktak lawng ah hin CNF a ṭhawng taktak lawng ah hin Chin miphun hi kan him timi khi ruat u sih law hi kan ṭhawnnak ding caah cun kan tuah khawh dih. Zeitindah kan tuah khawh? Ca kan ṭial khawh, thla kan cam khawh. Hi lam ṭha bik simi cu Chinland Club kan timi hi a ummi Chinland Club kan timi kum khat zan hi kan ti hna i hi kum khat zan hi kan ti ko na a cheu thong khat tin han pe cu. Mah cun atu nai ngan zi tuahnak i Khrihfabu te hna tel an ti kan pastor CBC USA kan pa le bik Reverend Thong Ling Mual Hlun, Reverend Thlau Bawi Hrin, Reverend Dr. Cung Lian Hup ti bantuk an tam tuk. Kan evangelist Reverend Dr. Joshua Ngun Hei ti bantuk kha vialte kha phaisa an kan pek dih. Zan hi kan hal lai zangan na kan pek dih. Pastor pawl le evangelist nih. Asinain nan nih kan nih ram ka do ko a timi mino tu le vete nih hin America te hna sianginn ṭha te kan kai ca kan cawng human right kan theih democracy kong kan theih kanmah tu nih khan a ṭan lei si loin CNF khi kai a ṭuanmi an tlamtlin lonak tu a suai phun kan ummi khi a let talam si. Ṭha te ownership mind kan ngei khi khi kanmah ta si hi hi keimah ka tuar hnga ding an ka tuar piak keimah ka rian a ka ṭuan piak timi kan ruah khawh ahcun kan i tel dih awk a si. A peng a tlang timi khi um lo Laimi Chin miphun cu kan fa tuk cu kan tlawm tuk cu. Asinain kan tlawmte kan fate ko nain Israel miphun khi population cun 8 million hrawng an si. An pawngah Arab minung million 300 leng an um. Lu pawi an te hna an lung aa rual cu a si. Kanmah zong kan lung aa rual lai. Minung rianṭuanmi vialte Chinland Club ah phaisa kan pek dih lai. Khrihfabu vialte UCC ah bawmhnak kan pek lai. A cheukhat cu an thawhlawm cheuhra cheukhat hi Camp Victoria i biakinn an chia cu nan thawhlawm zong kha Chin Camp Victoria rak chia u Christmas zong rak tuah piak hna u kha bantuk vialte kha kan miphun vialte nih kan tuah si ahcun kan miphun kan him lai mah kha long term plan ah i kan duhmi kha ram nuam te kan um lai timi kha nan zapi te cungah ca kan tung hna a kan ngaimi vialte a theimi vialte nan cungah ka lawm timi kha a donghnak vun chim ka duh. Siseh, pa kan i lawm tuk ve. Si voi dang ah caan ṭha na van kan pek khawh si ahcun a karlak i thil a cangmi te kong zong kha kan ngai lai mipi sinah theih a herhmi tete hna zong kha voi dang ah caan ṭha van kan pe kho law biaruahnak ngei ṭhan te u silo ti kha i zaangfah tein a donghnak bik ah.